povím já také věci, však nasratý jsme na to všetci. Včera našej pasy odvonil zvon, na návštěvu k ní došel Parkinson. Věděli jsme, že je v rici, keď rozlévá svoje pici. Dneska tež nebylo to fér, stavil se aj Alzheimer. Rožli jsme jí velkou svíčku, keď nevypila svoju borovičku. Do té našej basy uderil hrob, už té našej basy odvonil zvon. Prosíme vás, vyslyš naše prosby. Nech nám je
Košice Slovensko reprezentujú. Nech už sa v hokeji prelomí tá palica a majstre nech už je konečne aj skalica. Starý vladavaj zbral za trénovaní veľké peníze. S Laurincem do skalice výfotbalový z vás do gríze. Či odsa to Kováčik pošelík smaží, prete jakým okresným trenérem sa blází. Prosím, myslíš nás. Fašangové zvyky dodržávat budeme. Děkujem. Či poprosím někoho z buranských muzikantů, nech dovede za muzikantů slup zložit. My buranský muzikanti slubujeme, že do Velké noci len samé smutočné chorále hrát budeme. Slubujeme! A včel mi asi vznikl problém. Potřebuje za naše dívčence, aby někdo došel zložit slub. To je ten problém. Vy jste pany? Poprosím, je tady nějaká pana? Něco nepoškvrněné. Ještě se ani neholí. Jenom buránské paměť slubujeme, že až do svatnej noci pana má zvzadný. Slubujeme! To nejde dohromady. Ale slubujeme. Ano, paní. Moc nás tady není. Nárok to asi už vynecháme. A včera za nás všetkých búranů. Poprosím všetkých. My všetci búrané slubujeme, že sa aj za rok na Fašan stretneme. Ďakujem. Oh,
Čiho ještě pár krátkých oznamů, co jsme se dozvěděli z těch našich buranských tátamů. Radičová z Eurova len zažila ťažkú zradu. Keď cudzí kosti pred ňou necudzí a položili jej vládu. Informačný systém daňovák už krípe jak starý divan. Nešťastný je stehaj, kniaz majster Mikol Živan. Odkedy vede ministerstvo práce Mihal Joška? Zrušil všetky výhody, cez které sa na ňách dá ušetriť aspoň troška. Na búroch sa v tento časi objavila nová móda. Hlubičke cedzine pri tých veľkých mrazov zrzla voda. Nezapomeňme sa na pít. Nemáme čeho. A čo povídá? Nemáme čeho. Kasajovi s Vaňkem ide dobré karta. Ja osi šenkelka je hodná, Mihálová matka. Lesci chcete po záverečnej šupnúť po kalíšku. V Dubníku musíte osloviť jedine Pálkovú Marišku. U Zemanu je v Čilpošenkierkách veľká kríza. Juráš by klidne zamestnal aj jednanku bez víza. V Riverside v Šaštíne človek neví, co ho čeká. Minule mi tá rozbili brýle, tak návštevujem Jacka. Mladé slečny, ktoré si stúkulali na svojej dušičke počernej. Spovídám iba po 22. hodzine večernej. Osobne. Učíme sa.